Powodów, dla których zdecydujesz się na wąską klawiaturę, może być wiele. Mała ilość miejsca na biurku, częsty transport klawiatury, może brak potrzeby posiadania bloku numerycznego. U mnie na przykład była to czysta ciekawość. W zestawie dostajemy przewód długi na 1,5 metra zakończony dużym USB. Ja tak po cichu się zastanawiam, czy kiedyś akcesoria celujące w te duże komputery przerzucą się na USB-C, ale na razie się chyba na to po prostu nie zanosi. Z drugiej strony nie ma problemu, żeby wykorzystać swój przewód, na przykład z obustronnym USB-C, a to dlatego, że ten w Cruxie jest odpinany. Przewód dołączony do zestawu pozytywnie mnie zaskoczył, jest dość cienki i lekki w przeciwieństwie do niektórych innych klawiaturowych przewodów, no i jest w oplocie. Dodatkiem w zestawie jest keycap puller, ale mnie nikt nie zabroni używać mojej starej, sprawdzonej metody. Przechodzimy do jakości wykonania. Uważam, że w tym aspekcie zupełnie nie ma się do czego przyczepić, jest po prostu w porządku. Cała obudowa wykonana jest z plastiku, który jest gładki na bocznej ramce i leciutko chropowaty na spodzie. Oczywiście nie jest to na przykład aluminium, ale z drugiej strony klawiaturami raczej nie rzucam, a jeśli dzięki temu oszczędzamy trochę na wadze klawiatury, to dla mnie tylko lepiej. Cruxa od przypadkowych ruchów na biurku mają chronić 4 gumowe naklejone stopki. Jako że ja mam miękką podkładkę na całe biurko, to u mnie na wędrowanie klawiatury po blacie nie ma szans, ale testy wykonane na twardych powierzchniach również pozwalają być o to spokojnym. Klawiatura, jak to typowa 60, nie jest wyposażona w podstawkę pod nadgarstki, natomiast jako że Crux jest dość niski, to tak bardzo nie przeszkadza. Nie ma również podnoszonych nóżek do regulacji kąta pochylenia klawiatury. Ja co prawda jak już wolałbym pochylić klawiaturę od siebie, a nie do siebie, żeby zmniejszyć obciążenie nadgarstków, ale zabiegi poprawiające ergonomię pracy z klawiaturą to temat na oddzielny film. Ostrzegam perfekcjonistów, gniazdo USB-C nie znajduje się idealnie pośrodku tylnej ściany, a poza tym osadzone jest w delikatnej wnęce. Ode mnie duży plus za tylko delikatne brandowanie klawiatury. Poza naklejką na spodzie mamy tutaj tylko czarne logo producenta na przedniej ściance, którego na co dzień nawet nie zauważymy. Klawiatura waży 580 gramów, co jest jak dla mnie spodziewaną wagą po urządzeniu tej wielkości. Crux Neo Pro to 61 klawiszy wyposażonych w przełączniki mechaniczne. Rozmiar klawiatury określany jest jako 60%, a układ klawiatury to, szczęśliwie dla mnie, ANSI, co oznacza, że dostajemy tutaj podłużny Enter, długi lewy Shift czy backslash nad Enterem. Tak w ogóle, klawiatura typu 60% wygląda dla mnie estetycznie niż pełnowymiarowe modele, to prawdopodobnie przez wypełnienie całego górnego panelu przyciskami, a więc pozbycie się wyraźnej ramki, a także zachowanie prawie symetrycznego układu. Jeśli chodzi o keycapy, są one wykonane w technologii Double Injection z ABS-u i są bardzo delikatnie szorstkie. Dla niektórych może to być plastik uznany za taki o niższej jakości niż w droższych lub dużo droższych klawiaturach konkurencji, ale jak dla mnie jest on zupełnie w porządku. Oznaczenia funkcji klawiszy są jak najbardziej czytelne, choć sposób ich podświetlenia, np. caps locka, powoduje, że tekst na klawiszu nie jest podświetlany całkowicie równomiernie. Alternatywne funkcje klawiszy z kolei nie są w ogóle podświetlane, a w klawiaturze tego typu używamy ich częściej niż zwykle. Klawiatura posiada N-key rollover, a więc ilość wciśniętych i poprawnie rozpoznanych klawiszy jednocześnie ograniczona jest tylko przez naszą liczbę palców. Z powodu takiej wielkości klawiatury bardzo łatwo jest, nie patrząc, położyć dłonie w odpowiednich miejscach zgodnie z zasadami bezwzrokowego pisania. Crux Neo Pro RGB wyposażony jest w przełączniki marki Gateron. Dla tych, którzy uważają na przykład Cherry MX za jedyne słuszne, to tutaj nic nie poradzę. Faktycznie wisienki deklarują większą żywotność, natomiast Gateronowe 50 milionów aktywacji to chyba i tak więcej niż potrzeba. W tym modelu klawiatury dostępne są 3 wersje przełączników, ja zdecydowałem się na brązowe, głównie dlatego, że jeszcze nie miałem z nimi do czynienia. Charakteryzują się one wyczuwalnym, ale cichym punktem aktywacji, w przeciwieństwie do dostępnych też przełączników niebieskich, które aktywują się jednocześnie ze słyszalnym klikiem, z kolei te ostatnie, czerwone, mają liniową charakterystykę. Jeśli chodzi o ogólne wrażenie z użytkowania brązowych przełączników, to jest ono świetne. Na Cruxie mi się zarówno bardzo dobrze wprowadza tekst, jak i gra w gry i zastanawiałem się, czy powinienem browny polecić głównie do pisania czy do grania i nie zauważyłem jakiejś wyraźnej przewagi w którymś z tych zastosowań. Crux chwali się specjalnym smarowaniem stabilizatorów, które podpierają dłuższe klawisze. Muszę przyznać, że taka spacja mimo wciskania jej przy samej krawędzi kompletnie się nie przechyla, natomiast mam wrażenie, że taki prawy shift wciska się troszkę ciężej niż pozostałe klawisze, ale nie wiem na ile może to być wina konstrukcji tego klawisza, a na ile na przykład mojego konkretnego egzemplarza klawiatury. Jeśli chodzi o dźwięk, który towarzyszy korzystaniu z klawiatury, to uważam, że jest on po prostu przyjemny. Crux Neo Pro jako mechanik będzie oczywiście głośniejszy niż membranowe modele, natomiast głośność, jak i rodzaj odgłosu są dla mnie zupełnie akceptowalne, a co dla mnie ważne, nie uświadczymy tutaj metalicznego oddźwięku podczas klepania w klawisze. Tutaj porównanie głośności i odgłosu kilku klawiatur, które miałem pod ręką.
Przechodzimy do, jak dla mnie, najciekawszego fragmentu, czyli wrażeń z użytkowania klawiatury typu 60%. Tutaj istotą jest fakt, że o ile numeryczną część klawiatury jesteśmy w stanie odciąć nie ponosząc strat, tak pomniejszenie klawiatury o rząd klawiszy funkcyjnych i blok klawiszy zawierający strzałki i przyciski takie jak Delete czy Print Screen sprawiają, że tę funkcjonalność klawiszy trzeba gdzieś przenieść. Producenci 60 rozwiązują ten problem na różne sposoby, ale oczywiście każde z rozwiązań ma swoje wady i zalety. W Cruxie Neo Pro postawiono na modyfikowanie funkcji przycisków przy pomocy klawisza funkcyjnego umieszczonego w prawym dolnym rogu klawiatury. Uważam, że to dobre miejsce, osobiście rzadko korzystam z prawego kontrola, więc jego delikatne przesunięcie nie jest dla mnie problemem. Ze wszystkich nieobecnych klawiszy bałem się, że najbardziej będzie mi brakować strzałek i faktycznie tak jest. Funkcję kursorów uzyskamy na jeden z dwóch sposobów, albo każdorazowo przytrzymując jednocześnie klawisz funkcyjny, co jest rozwiązaniem stosowanym przeze mnie częściej, ale możemy też przy pomocy kombinacji Fn z Enterem zmienić funkcję 4 klawiszy na strzałki. Pytanie brzmi, co wtedy tracimy, a według mnie tracimy sporo, możliwość wstawienia liter diakrytycznych, czyli polskich znaków, oraz klawisz slasha ze znakiem zapytania. Czy można przyzwyczaić się do obsługi całej dodatkowej funkcjonalności przy pomocy przycisku funkcyjnego? Według mnie tak, nawet jeśli będziemy czasem musieli spojrzeć na klawiaturę, żeby zobaczyć, którą literkę wcisnąć, na przykład po to, żeby zrobić zrzut ekranu. Ja po prostu na tyle rzadko korzystam z tych funkcji, że nie mogę uznać tego za wadę. Teraz wady, które dotyczą raczej konkretnie rozwiązań zastosowanych w tej klawiaturze, a nie 60 ogólnie. Po pierwsze, Fn połączony z lewym kontrolem uruchamia tryb alternatywny, w którym wszystkie klawisze z przypisaną alternatywną funkcją będą właśnie tę funkcję pełnić. Z kolei ponowne wciśnięcie tej kombinacji aktywuje kolejny, ale mniej agresywny tryb alternatywny, w którym wszystkie literki pozostają literkami. Ja osobiście mogę się prawie założyć, że nigdy nie będę zainteresowany żadnym z tych trybów alternatywnych, a niestety ten sposób przełączania ogranicza w pewnym stopniu normalną funkcjonalność klawiatury, bo ja podczas edycji tekstu bardzo często korzystałem z kontrola połączonego ze strzałką w lewo albo w prawo do skakania pomiędzy wpisanymi słowami, natomiast na Cruxie próba wywołania tej kombinacji wprowadza klawiaturę w tryb alternatywny, a co gorsza, tryby zmieniają się w pętli i to bez żadnej sygnalizacji i już nieraz zdarzało mi się pogubić w tych trybach i przeskakiwać wielokrotnie pomiędzy kolejnymi trybami w poszukiwaniu tego zwykłego. Niestety bardzo brakuje mi tutaj też funkcji multimedialnych, a więc np. zmiany głośności czy zatrzymania odtwarzanego utworu. Patrząc po układzie klawiatury zostało tutaj jeszcze kilka klawiszy bez alternatywnej funkcji, więc byłbym szczęśliwy, nawet jeśli musiałbym używać 2 rąk do ściszenia muzyki. Klawiatura, zgodnie z jej nazwą, ma możliwość pracy bezprzewodowej w standardzie Bluetooth. Żeby uruchomić ten tryb, musimy skorzystać z przełącznika znajdującego się od spodu klawiatury. Możemy połączyć do 3 urządzeń i szybko przełączać się między nimi kombinacją klawiszy. Połączenie przetestowałem na Windowsie i Androidzie i w obu przypadkach nie było żadnych problemów ani z parowaniem, ani z późniejszą pracą z użyciem klawiatury. Zasięg szacowany jest na 10 metrów, co oczywiście jak zawsze zależy od wielu czynników, o czym producent uprzedza na stronie z opisem produktu, co jak dla mnie jest bardzo na plus. Jeśli chodzi o opóźnienie sygnału względem połączenia przewodowego, to nie zauważyłem jakiejś znaczącej różnicy czy pojawienia się nagle wyraźnego laga przy wprowadzaniu tekstu, aczkolwiek ja wiem, że nie jestem na to wyczulony. Z kolei w CS-ie miałem wrażenie, jakby mnie trochę zarzucało. Teraz o podświetleniu. Diody obecne w przełącznikach podświetlają nie tylko oznaczenie na klawiszu, ale też ściany sąsiadujących klawiszy, co wygląda bardzo przyzwoicie. Niestety światła nie dostają alternatywne funkcje przycisków, co może sprawić problemy, gdy używamy klawiatury po ciemku, a także podświetlenie na klawiszach takich jak Caps Lock czy Shift nie jest idealne, nie wypełnia równomiernie całych oznaczeń. Trybów podświetlenia, które mamy do wyboru, jest jak zwykle bardzo dużo. Miłośnicy wszelkich migotań, fal i innych przejść będą bardziej niż zadowoleni. Jest też oczywiście kilka trybów reagujących na wciskane klawisze. Ku mojemu zaskoczeniu okazało się, że w oprogramowaniu można przypisywać kolory pojedynczym klawiszom. Ja na przykład wymyśliłem sobie taką zielono-niebieską szachownicę. Włączenie Caps Locka sygnalizowane jest przez zmianę podświetlenia koloru tego klawisza na biały. Problem w tym, że gdy ustawimy podświetlenie klawiatury na kolor biały, to klawiatura nie potraktuje tego przypadku jakoś inaczej. To podświetlenie niestety nie jest zbyt mocne, gdy klikamy po ciemku lub w przeciętnie zaciemnionym pomieszczeniu to nie będzie problemu, ale w bardzo jasnych miejscach prawdopodobnie brakowałoby mi trochę mocy. Zarówno w trybie bezprzewodowym, jak i przewodowym podświetlenie gaśnie po kilku chwilach nieużywania klawiatury. O ile w tym pierwszym przypadku całkowicie to rozumiem, w końcu oszczędzamy energię, tak w drugim tego w ogóle nie kupuję, a niestety nie znalazłem możliwości ustawienia podświetlenia jako stale aktywne.
Crux do klawiatury dołącza oprogramowanie, które możemy pobrać ze strony producenta. Jest to prosty, malutki programik o przeciętnej estetyce, dostępny tylko w języku angielskim i niestety nie podpisany certyfikatem. Żeby z niego skorzystać, musimy użyć przewodowego połączenia z komputerem, co Crux również uczciwie zaznacza na stronie produktu. W trybach podświetlenia możemy zmienić również jasność, szybkość animacji i w niektórych trybach kolor, choć to wszystko możemy też dostosować przy pomocy kombinacji klawiszy bezpośrednio z klawiatury. Możemy zmienić funkcje konkretnych klawiszy, natomiast po pierwsze na tej klawiaturze nie ma żadnych ponadprogramowych przycisków funkcyjnych, a także nie możemy przypisać funkcji do kombinacji klawiszy, np. Fn plus G, co sprawia, że jak dla mnie ta funkcjonalność kompletnie nie będzie przydatna. Chętnie do wolnych klawiszy w kombinacji z Fn przypisałbym funkcje multimedialne i tego brakuje mi tutaj najbardziej. Może rozwiązaniem byłoby kupno Stream Decka, ale on kosztuje sporo więcej niż sam Crux, zresztą nie po to zmniejszamy liczbę klawiszy na biurku, żeby potem z powrotem ją powiększać. Czy Crux Neo Pro RGB może służyć za klawiaturę kanapową do obsługi komputera podpiętego pod telewizorem? Z jednej strony jak najbardziej, ale z drugiej strony, gdy wręczymy Cruxa mniej technicznej osobie, to przyzwyczajenie do tego, w jaki sposób obsługiwać tutaj strzałki, może takiej osobie chwilę zająć. Czy możemy rozważyć Cruxa, jeśli szukamy po prostu klawiatury 60, nawet przewodowej? Myślę, że jak najbardziej. Czy możemy rozważyć Cruxa, jeśli szukamy klawiatury bezprzewodowej? Też nie widzę problemu, natomiast gdybyśmy szukali klawiatury przewodowej z możliwością wykorzystania jej bezprzewodowo, to uważam, że tutaj faktycznie nieźle trafiliśmy.